ja klienditeenindusse. Telia võrgust helistades on kõne tasuta. Parima klienditeeninduse tagamiseks teie kõne salvestatakse. Eestikeelseks teenindamiseks vajutage palun 1. Ja suusel, aitäh! Saame teid kiiremini teenindada, kui teete järgneva valiku vastavalt enda küsimusele. Arve või saldo info küsimus vajutage 1. Teenuste tellimine ja info vajutage 2. Tehniline küsimus või rike vajutage 3. Aitäh! Hea klient! Internetiühenduse ja TV-tõrjende lahendamiseks näete lihtsaid ja personaalseid juhiseid online-abikeskkonnas telia.ee/abi. Internetiühenduse puudumisel saate juhiste vaatamiseks võimalusel kasutada mobiilset internetti. Teid suunatakse uute järjekorda. Tervitus! Meil on... Kas te haldate seda online.ee, neid e-maili teenuse pakkumist ka? Vabandust? Kas teie haldate seda online... Nii. Seal... ma teid eile kätte saan, ma olin nii ärritunud, et ma oleks kohe väga ärritunud kõne teinud, aga... No, samas kahju, et ei saanud kohe abi. Aga seal on niukene asi, et teil mingisugune süsteemi... tegelene kustutas mult selle konto ära sealt mingit pidi ja sealt on kõik nüüd asjad, noh, meilid on läinud sealt ja nüüd on niimoodi, et see konto on küll aktiivne, kui sisse logida sellega eraldi, ta oli mul sealt teise e-maili konto alt tehtud, nagu vaata, noh, et saab meil kontose teha üksise konto alt, aga kui eraldi sisse logida, ta töötab, noh, sisse logimine, aga kõik need meilid on kadunud. Ja see meilikonto on selle algse konto alt, kus ta tehtud on, sealt alt on ta ka kadunud. Ja kui hakata meili sinna meiliadressile saatma, siis ta ütleb, et selle meiliadressi pole olemas. Ja sealt, nüüd kui sealt proovida välja saata meili selle konto pealt, siis ta ütleb ka, et noh, isegi see list, kus see noh, et saatja aadress, et sealt näitab ka tühja lihtsalt. Mis on muidugi... mul... See on kodukaitse@online.ee ja mul on just selles mõttes väga pahane värk, ma väga tahaks nüüd need kõike need meile kätte saada, mis sealt tagasi põrkus, sest arvatavasti sealt suur hulk meile nüüd said selle vea teate, kuna mulle sinna seda vastama hakkasid, aga ma noh... Vabandate, just lihtsalt, et kõigepealt oli siis mingi teine aadress, kus ta oli ja siis see oli nagu... Kas ma annan selle põhikonto, annan äkki selle põhikonto kõigepealt? Nii, see on 2 siis V, A, 2 F, A, nagu vaffa kokku, at hot.ee. Jah. Siin ma näen, et selle kontoga on seotud tõesti väga palju teised aadressid. Kas teised töötavad teil? Jah, teised töötavad. No ma pole tegelikult jõudnud kõike veel kontrollida, aga... No nad mul nemmoodi tunduvad, et töötavad, aga just sellega, just väga, väga olulisel momentil, kohe kui ma ta tehtud sain. Ja siis läks jah, väga, väga ebameeldiv asi juhtus. Ja praegu te saate sisse nii vaffa.ee kui ka see kodukaitse online.ee nagu... Jaa, eraldi sisse logides ta... Aga kui te näiteks olete vaffa.ee sees, siis te saate kohe minna selle kodukaitsele? Ei, seda pole olemas seal enam. Sealt on see keegi... Seda ei ole. Seda on jah, süsteemselt kustutas ära selle mingil põhjusel. Ja teised on olemas? Jaa, teised on olemas. Et teistel on võimalik minna kohe üle, isegi kui te olete vaffa ka, kus sisse... Just. Ei, ma ise seal midagi ei teinud. Ja see juhtus siis eile? Põhimõtteliselt jah, ta hommikul veel, mulle tulid veel need vastuteated sisse, kui noh, ma saatsin nagu portsu e-mailiks, 50 e-maili. Ja panin veel selle märke ka, et ma näeksin, kas on loetud või mitte, ja mul paar esimest maili jõudis sisse tulla.
ja ma mõtlesin, lähen siis õhtul kogu seda ülejäänud tööd, siis ma suure tööga ära tegin, siis nüüd seal vaatama ja võt, kus lugu oli hoopis. Et põhimõtteliselt on ju vist vaja, sealt on võimalik süsteemist kätte saada ju need tagasi põrkuvad meilid ka, eks? Ja, et ma praegu teeksin avaldust sinna haltoritele, et nemad siis hakkavad seda serverist otsima, et mis seal juhtus, logidest hakkavad vaatama, kas on üldse midagi juhtunud või? Nii, on nükkane 3, 8, 3, 0, 5, 1, 6, 0, 2, 9, 7. Ja ainult niimoodi on võimalik sinna minna, ma saan aru, et kui te raadi lähete selle peale, siis temal on oma parool, ma saan aru. Ja. Ja kui te lähete sisse, siis seal ei ole mitte midagi. No seal ka ei ole midagi ja sealt omakorda veel välja ka ei saa saata ja kodukaitsele ka ei saa saata. Et just kui oleks täiesti tühi postkast, et just kui oleks serveris kõik kustutatud. Ja. Ja te ei ole seda seadistanud näiteks kuskele meiliprogrammi või telefoni või kuskele... Aa, ei ole jõudnud veel, jah, ma just... Ei ole jõudnud, just hakkasin, aga oha, asi pole ainult selles, et meilid on kadunud, vaid asi on selles, et meili aadress ise on ka katkine. Jah, selge, ma sain aru, jah. Aga noh, ma pisin seda täpsustama ikkagi. Ikka. Aga ma siis suun tassi ja see sama number, ma saan aru, jääb kontaktnumbriks. Siin on meil just teine number, mis teil oli kontaktnumber, kas te seda enam ei kasuta 566-2551? Seda praegu enam ei, see, jät, pange see, mis praegu ma helistan, see põhinumbriks. Aha. Ma loodan, aitäh. Suured tänud, ilusad päeva teile, nägemist. No loodame, parimat.